Ис ахӕм актертӕ театры дӕр ӕмӕ кинойы дӕр, ӕмӕ сӕ адӕм иу хатт куы фенынц, уӕд сӕ хорз бахъуыды кӕнынц. Адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг чи ссары, ахӕм актерты ма фӕхонынц стъалытӕ дӕр. Нӕ равдысты хъайтар йӕхи стъалы нӕ хоны, фӕлӕ амондджын у, йӕ адӕмы зӕрдӕмӕ циндзинад кӕй хаста ӕмӕ абон дӕр кӕй хӕссы, уымӕй. Темыр махӕн не стъалы ӕрдон. Къухӕмдзӕгъдӕй куы сӕм рацӕуы, йӕ ныхас кӕнынмӕ та мӕнӕ куыд зритель, афтӕ куы рбацӕуы кӕсынмӕ, уӕддӕр ӕм ӕмдзӕгъдын фӕкӕнынц. Уый тыххӕй ӕмӕ ахӕм артисттӕ, ахӕм актерты, куыд фӕзӕгъынц, это самородок, ахӕмтӕ гыццыл ис. Мӕнӕ тедерг фенынц, уӕддӕр ӕм зӕрдиагӕй бациныл кӕнынц, бацӕуынц, салам раттынц. Куд хумӕтӕги адӕймаг ӕнӕ устур ӕнхосӕй, ӕнӕ уӕлдай еске кастӕй, ӕхуӕдӕг царди фӕндӕгтӕбӕл сӕрбӕрзондӕй рацудӕй. Адӕймаг ди боз куа, Хуцауди исаразуттин ку зӕгъа, уӕд е хуарз адӕймаги бӕрӕггӕнӕн ӕй. Темур ба уотӕ ма ка ин фӕцӕй, уой гъуди кӕнуй, уонӕн арфӕ кӕнуй, ма е, е дӕр зӕрди хъаурӕ, устур хъаурӕ. Уӕхӕнттӕй гъуама мах ечи дӕнцӕн есӕн, ма мах дӕр гъуама хеуотӕ кӕнӕн. Вылезайте. Чисто сработано. Эта картина «Волшебная папаха» для Темора действительно стала волшебной. Его потом стали снимать в других картинах. Это было очень приятно. Это очень надежный, очень талантливый человек. Он вызывает целый моток эмоций, потому что он очень добрый, в душе очень добрый. И он, в общем, человек-радость, можно так сказать, человек-радость. Заргӕ тынг дзӕбӕх кӕны, кафгӕ куы федтаис, тӕккӕ нал уӕд. А как он ведет себя с людьми? Куывды рӕстӕг у, зӕгъгӕ, нӕ. Вот Темыр, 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 Темыр. И все туда, где Темыр. Самый большой талант его – это быть популярным ардонским мужчиной уже в летах. И что? Он такой же популярный среди всех. Он просто изумительный человек. Салам, салам. Ӕз райгуырдтӕн Ламары доны фӕндзай ӕвдӕм азы, дыккӕгӕм ноябры. Мӕнӕй у мӕ райгуырӕн бӕстӕ. Йӕм схъомыл дӕн, йӕм слӕг дӕн. Темыр асӕй гыццыл кӕй уыд, уый тыххӕй йӕ ӕртӕ азы фӕд-фӕдыл нӕ райстой скъоламӕ. Ӕрмӕст фарастаздзыдӕй бацыд Дур-Дуры скъола-интернатмӕ. Интернаты фӕстӕ ма хистӕр дыууӕ къласы дӕр Темыр ахуыр кодта Дур-Дуры фыццӕгӕм скъолайы. Тынг ӕнувыд ыл уыдысты йе мгӕрттӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Мӕ сӕрыхъуынтӕ ницы зындис партӕйӕ. Та мын рарвыстой, та мын рарвыстой. Хӕрзгыццыл уыдтӕн. Мӕ нӕ хистӕр ӕфсымӕр чи у, уый-иу аппарут та ма йӕ дӕлӕ йӕ къӕхтӕ дӕр Дзӕбуг, дам, райсут мӕ, дам, ын йӕ къӕхтӕ сраст кӕнут. Гыццылӕй коколушӕй рынчын уыдтӕн. Детский балет. Мӕ уый тыххӕй нал сырӕзтӕн. Ӕндӕр ме фсымӕртӕ дӕнджыртӕ уыдысты. Мӕ фыд иу мӕйӕ бӕрц мӕнӕй дынджырдӕр уыди, мӕ мад дӕр, ну, мӕ мад къаддӕр уыди, фӕлӕ интернаты дӕр зарыдтӕн. Уым мӕм группӕтӕ уыди. Я им алы художественный самодеятельность дӕр первое место занимали. О, ӕмӕ мын юбилей куы уыди, уӕд та Георгий афтӕ зӕнгионтӕ. Ай-ай, дӕгъӕлы Тимур нӕй. Уӕхе ма хонет, а махӕй, мах. Се ппӕты дӕр пригласительницӕ кӕм арвыстон интернатмӕ, се ппӕты дӕр ласта. Ма мын ахӕм подароктӕ скодтой, нӕ? Ӕмӕ, дам, фыстам дзы и. Это выходец наш. Скъолайы фӕстӕ Темыр бацыд завод Янтарь-мӕ. Чи уыд ӕнхъӕл, ӕмӕ йын уым бафиппайдзысты фыццаг хатт йӕ актерон курдиат. Заводы директор уайтагъд уый бафиппайдта. Мӕ директор чи у, Лакути Борис Тимофеевич, сбадтыстӕм машинӕйы, уый разӕй, ис фӕстейы, ӕмӕ фӕтӕхӕм. Беслан проехать скодтам, Елхот проехать скодтам, Змейкӕ, тетӕ, батӕхӕм зӕгъын, цыма зӕгъын кӕдӕм цӕуӕм. Ӕмӕ мӕ Краснодары балӕууын кодта. Дворец электрон чи у, уый кӕнгӕ кодтой. Мӕ мӕн ам хицау хъӕуы. Бонӕй-иу ахуыр кодтон, ӕхсӕвы та-иу йедтӕ сӕкӕры голджытӕ ӕвгӕдтон. Ӕвӕццӕгӕн уый тыххӕй дӕр нӕ сырӕзтӕн. Я закончил первый мой институт. Это уый уыди Краснодары институт культуры. У меня высшее образование агрономический ӕмӕ автомобильный высший Московская школа. Гъӕууон хӕдзарадон институтти мӕн рӕстӕги е дӕр ахур кодта, май ӕз зудтон, е дӕр мӕ зудта. Ечи рӕстӕги уотӕ адтӕй ма нӕ фулдӕр гъӕутӕй рацудан. Ечи институтти ка ахур кодта, етӕ ма кӕрӕдзей хӕццӕ лимӕн адтан, кӕрӕдземӕн салам равардтан. Нӕ бон кӕми адтӕй, уоми кӕрӕдземӕн ӕнхос дӕр кодтан, кӕрӕдзебӕл еумӕ гӕсгӕ бастадтан. Культурон мадзӕлттӕ аразгӕйӕ-иу Темыр йӕхӕдӕг дӕр арӕх рацыд сценӕмӕ. Уыд тынг сӕрӕн зарынмӕ, кафынмӕ ӕмӕ спектакльты рольтӕ хъазынмӕ. Уыцы концертон номертӕ-иу аивадуарзджытӕ сӕ зӕрдыл бадардтой. О, Талайна троллейбусный управление, скодтон хор, ансамбль. Лет 27 сӕ кафтытӕ нал уыдысты. Мӕ сӕр сӕмбырд кодтон профсоюзы хицау Сашик ахуырди, йӕ ном йеддӕр кӕмӕйдӕр уыди йе мкаг. Ӕмӕ йӕ афтӕ размӕ тардтон, тардтон, зӕгъгӕ. Мӕ первый место тетдӕр цахстам. Мӕнӕ Батик, йедты, Къарджиаты, уый мӕм фӕндырдзӕгъдӕгӕй куыста. Тыджыты Сослан, Цопанаты Мухтар, слесартӕ чи уыдысты, уыдон. Уым-иу кусджытӕн равдыстам, стӕй нӕ афӕмблай чи цӕры, уыдон дӕр-иу бацыдысты. Ну, йӕ клуб гыццыл уыди. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ Тылаты фырт рацыд Дзӕуджыхъӕуӕй Ӕрыдонмӕ. Мӕ фыд куы амарди, уӕд мӕ мад иунӕгимӕ рацыдтӕн. Агитбригадӕй мӕнӕ колхозтӕ, совхозтӕн концерттӕ чи лӕвӕрдта, ёса бригадӕй куыстон. Уӕдӕм мӕм фӕдзырдтой, мӕ, дам, мах хъӕуы стынгдӕр. И фӕстӕ та куыстон Бӕрӕгъуыны, уыди дзы лагерь Трудайы отдыхы. Студенттӕ дзы алы ӕдтӕй ссыдысты политехнический институттӕй. Лагеры хицауӕй мӕ сӕвӕрдтой. Звани мын радтой 86 Четвертый азы. Ӕмӕ мын ӕй Цихийӕ вручат кодта. Мӕ Мӕирбег Борисович иу хъӕбысты зӕгъын акӕнон, кӕй мын радтай, тынг мӕ ма рохъив. Аивады дӕр рагӕй архайын. Черчение, рисование ахуыргӕнӕг уыдтӕн. Мӕ ном уыди художественный скъола, уым дӕр архайдтон. Мӕ уӕд клуб, нырма зӕронд клуб уыд. Мерденты Марат кӕддӕр афтӕ зӕгъы, мӕ дам мӕм фӕкӕс къамтӕ скӕнынмӕ театрмӕ, спектакльмӕ. Уӕд цӕттӕ кодтой Чепена. Ӕз дӕр лӕудтӕн мӕ фыццаг къахдзӕфты театральный постановкӕты уыдис ой. Марат дӕр мӕм фӕкастис. Мӕ Йодермӕ мӕнӕ Темыры куыд хӕстӕг базыдтон, Йодермӕ афтӕ нӕ царды фӕндӕгтӕ иумӕ арӕх сымбӕлӕм алы хъуыддаджы мидӕг. Абон онг дӕр дзы куыд бузныг дӕн, мӕ хистӕр у, цыфӕнды хъуыддаджы мидӕг дӕр дын аргъ скӕндзӕни, цыфӕнды хъуыддаджы мидӕг дӕр дын дзуапп ратдзӕни. Ё цы куырдадз чи уый уды куы нӕ уа ӕвӕрд, уӕд дзы ахуыр дӕр ницы скӕндзынӕ ӕмӕ дзы зонгӕ дӕр ницы бакӕндзынӕ. Ӕмӕ йын Хуыцауӕй лӕвӕрд у ёцы хорздзинад. Йардӕм куы рбацӕуӕд нӕм уӕртӕ ис хор, Бартуй номыл чи хӕссы, уый. Ӕмӕ семӕ куы сымдзухӕн вӕййы, уӕд зарын байдайынц. Афтӕ йӕ зрителӕн нӕ, сӕхицӕн, сӕхи уды ӕнцойӕн. Здравствуй, Танюша, здравствуй. Моя дорогая, как вы поживаете? Хорошо, хорошо. Ну, молодцы, это хорошо. Мӕнӕ Заирӕйы федтон. Куыдтӕ дӕ, куыдтӕ? Ницы мын у дзӕбӕх. Ам дӕ исчи хъыгдары? Мӕн та чи бахъыгдардзӕн? Ам дӕ телефонӕй бадзурын. Нӕ, ӕппындӕр мӕ ничи хъыгдары. Мӕ зӕрдыл просто дӕ зарджытӕ фӕлӕууынц. Ӕцӕгӕй? Бамбӕрста мӕ гыццыл дӕ ӕнӕниздзинад фӕцудыдта. Афтӕтӕ дӕр. Ӕмӕ иу зарӕг акӕнӕм ӕмӕ мын бахъӕуы. Ёй та тынг зын у. Ташуалаталта, ташуалаталта. Ой, мана, тох, Ну как, Альбина, про твоего земляка спели? Тынг зын уыдзӕни мӕ дӕуӕн базӕронд уӕвын. Тынг хорз азарыдыстут. Темыры хуызӕн хъӕлӕс бирӕтӕн нӕ уыди. Махӕй ой нӕхицӕн фӕнымадтам хӕсыл. Мӕнӕ нӕ адӕмы размӕ Хуыцау нын балӕвар кодта уыцы хъӕлӕстӕ, мӕ йӕ мах дӕр равдыстам адӕмӕн. Нӕ бонӕй нӕ баци бамбӕхсын. Культурӕйы кӕд бирӕтӕ нӕ бон нӕ уыди, уӕддӕр нӕ бон цы уыд, Хуыцау нын цы балӕвар кодта, уый дзы равдыстам мах дӕр нӕ. Заира, гъер ды хоры архайӕг уыдтӕ нӕ цал азы? 75 азӕй нырмӕ без малого 50 лет. Мӕ мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы, ацӕуон, зӕгъгӕ, куы рхъуыды кӕнын, уӕд мӕ зӕрдӕ суынгӕг вӕййы. Мӕ фӕлӕ Темыры загъдау мӕ къӕхтӕ рисджынц. Нӕй здоровье нӕ уадзы адӕймаджы йе нӕниздзинадмӕ. Тынг бирӕ хорздзинӕдтӕ бафтыд Темырӕн йӕ къухы культурӕйы мидӕг. Культурӕйы сгуыхт кусӕг у Эрцо Алания. Темырӕй бирӕ цыдӕртӕ радзурӕн и ацы гыццыл, уӕлӕмӕ цас не срӕзти, йӕ диссӕгтӕ уыйбӕрц сты Темырӕн. Ме взӕры хабӕрттӕ мӕ ма радзур. Дӕвдӕрӕй дӕ ницы зонын, Темыр. Уыцы фӕлтӕр дӕр ӕгас нал сты, кӕцытӕ Темыры хорз зыдтой. Мӕрдты рухсагонд, фӕлӕ уыдон бирӕ диссӕгтӕ радзырдтаиккой Темырӕй. Не сгуыхт артисттӕ дӕр ма йӕ семӕ ӕрцагурынц театрмӕ. Уый бӕрц ӕфхӕрдтӕ мын ацыдис уыцы бӕстӕмӕ. Ахай сӕ мысын, о, бирӕтӕ мын и ӕфхӕрдтӕ. Махно, Шекинава, Баскаты Пелет, это, уыдон, это мои лучшие друзья были. Они меня бросили. Ме фхӕрдтӕй та иу нал ис, Алеш Дудайты. Они мне на меня сильно повлияли, Альбина. Он когда-то очутился в Ардонском народном театре. И он сделал там, просто можно сказать, актерскую карьеру. А тогда, в 70-х, Ардонский народный театр вела Орзета Беккузарова. А это же талантище. Позже я на ее место пришел, когда уже из Москвы приехал. И вот тогда я поставил с ним спектакль «Ужанта» по Георгию Хугаеву. Значит, Барту Алексеевич Дзугаев, бывший спортсмен, известный в стране еще боксер. А потом, когда вернулся, он же просто был одним из лучших деятелей культуры республики. В этом спектакле распределение было следующим. Он играл председателя колхоза, этот большой, здоровый. Этот малюсенький Темр был бухгалтером. Адӕмон театри Ӕрдони нодармай ка фӕййинуй, уӕд ӕй ка йедта, етӕ ибӕл цийнӕ кӕнунцӕ, фӕззӕгъунцӕ, куд рӕсугъд адтӕй, куд адӕни цийнӕ кӕнун кодта, куд сӕ цӕбӕлдӕрти сагъӕс кӕнун кодта, адӕмӕн аййевади кустбӕл цийнӕ кодтонцӕ, ӕрдзӕфин кодтонцӕ. О, Темыр. О, мӕнӕ ма цӕуыл чи федтон. Цалхайӕн ма кусыс? Алы бон гас нӕм цу. Бузныг, бузныг, куыд мын дӕ, куыд дӕ. Мӕнӕ дӕ зӕронд къамтӕм нӕ кӕсыс? Ӕвӕдза, цы рӕстӕгтӕ уыди, уымӕ бакӕс. Мӕнӕ та мын нӕ уӕлмӕрдты цӕмӕ баныгӕдтой Къисмелы. Ма, де рдхорд уыди. Мӕ хӕрзаг зӕгъынц, 100 азы фӕстӕ дӕр уыдӕм цӕудзынӕн, иу мимок фембӕлат. Ӕвӕдза, мын ацы ӕмпъузӕнты хабар никуы радзырдтай никӕмӕн. Галстукӕй дӕ куы рцауыгътой, ӕмӕ йын афтӕ рауадис, ӕмӕ йӕ бӕттӕны бӕсты йӕ галстук ын ацахстой ӕмӕ хурх кӕнын куы байдыдтай, уый цӕгдӕр уыди? О, душиты кӕнын байдыдтон. Ӕмӕ Исмел Сиуи та стихтӕ мын касти. Ӕмӕ йӕм афтӕ тедта амонын, афтӕ тедта йӕм амонын. Ай чи уый, мӕ куы систа, уӕд ме фарс айста ӕмӕ гуыпп-зӕрдӕ бахаудтӕн. Мӕ больницӕйы балӕууыдтӕн, больницӕмӕ баластой. Мӕ кӕсын иу заман ракастӕн мӕ мӕ фарсмӕ цы сынтӕг и, уым та ма рахуыссыди президенты. Йӕ зӕрдӕйы бавзӕр и, ай амӕлдзӕни, зӕгъгӕ, Бирӕ бахастай ды дӕр ирон театр сетхӕй Ӕрдоны театр, уӕлӕмӕ ссӕуа, уый тыххӕй ме кӕм-иу нӕ уыдыстут еды гастрольты, уым-иу афтидӕр рацыдӕй иу ӕмдзӕгъд кодтой, иннӕты-иу зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Фӕлӕ-иу дӕу куы федтой, уыцы цӕрдӕгӕй куы рацӕйуадтӕ. Юбилей мын куы уыди, юбилей, уӕд йӕ чи хупгӕ, уый афтӕ уыд. На сиахс. Ти дам играй, ти дам как этот, певица Зыкина, Зыкина. Вот так ходи, мадам, тебе будут хлопать. Тынг раст загътой. Этот спектакль имел по тем временам ошеломляющий успех. Это была середина 80-х, по-моему. Мы по всей республике проехали, и, наконец, мы попали, я договорился, в Остинский театр. Ну, я думал, где-то, если четверть зала будет, я говорю, это же просто. Зал был переполнен. И когда эти вышли, и Барту, и Темр, рукоплескали просто без остановки. Но надо было видеть, мы были когда-то на выезде вот с этим Ужантом, в горном поселении каком, вот не помню в каком. Мы оттуда не могли уехать. Барту Майаман قبشت سدرت нахима сон райшом асаудышки. И хотят посадить в автобус и не могут. Я вот это помню. Это супер популярный парень. Малая там, психи за мной. А я мала куды котлон, хошуттан нама махисан нфштонет сцена. Яхам мерденов жон кушевари видео спектакль. Вот жон ахам хозвайдма дишак хазары хисау. Номдер мальчик хазары хисау. Уыцы хъуыдытӕ нӕм ис, ӕмӕ нӕ зӕронд архайджытӕ чи сты, рагон архайджытӕ, цӕмӕй рацӕуой сценӕмӕ, ӕмӕ та адӕмы зӕрдӕтӕ барухс кӕной сӕ уындӕй, сӕ ныхасӕй, сӕ митӕй. Мӕ иумӕйагӕй куы рацӕуой, мӕнӕ ӕмдзӕгъд, къухӕмдзӕгъдмӕ гӕсгӕ, дидинджытӕ, иумӕ хуыздӕр цы вӕййы. Нӕ Ӕрдоны адӕмон театры сӕргълӕууӕг кӕддӕр уыдис Къуымӕллӕгаты Мурат, ӕртӕккӕ ном хӕссы. Мӕ иу афтӕ дзырдта, Ӕрдон, дам, у Ирыстоны аивады куырдадз. Ома дзы Ӕрдонӕй райдзысты бирӕ зындгонд актертӕ, аивады архайджытӕ. Мӕ дзы уыцы рӕнхъыты лӕууы Темыр дӕр. Уӕдӕ мӕнӕ йӕ телевизион рольтӕ та уыдон та бынтон диссаг сты. Афтид мын волшебный папаха уый дӕнцӕгӕн ӕмӕ дзы кӕсӕм ӕм кӕс, куыд уыди, цы уыди, ӕмӕ дзы йӕ Темыримӕ ма дзы йӕ фарсмӕ ӕрлӕууыдысты бирӕ ӕрдона цӕрджытӕ, кӕцытӕ архайдтой хӕдахуыр артисттӕ, хӕдахуыр зарӕггӕнджытӕ, Бартуйы номыл хоры зарӕггӕнджыты къорд, театры къордтӕй дӕр. Ӕмӕ дзы диссаджы массовкӕтӕ уыдис. Абон дӕр мӕм ӕхсызгонӕй фӕкӕсӕм Ёскимӕ. Народный театр Ардона, он большую помощь оказал нам своими актерами. Там вот базар большой и так далее. Это все актеры Ардонского театра. Замечательные девочки, мальчики, женщины, мужчины, старики, все участвовали в этой картине. И так было приятно работать с ардонцами, что я до сих пор иногда ставлю в пример этот театр для других. Хотелось бы, чтобы такие театры у нас процветали, процветали. Ах, и тема, ах, и тема. Не знаешь, да? По спектаклям, по фильмам. Бауырнӕд уӕ хорз чызджытӕ, гобидӕн, къуырмадӕн, уымӕн ӕмӕ абоны онг бинонджын нӕмадӕн. Цӕй цы худут чызджытӕ, саутӕ-буртӕ, мыдхуызтӕ, иууылдӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕн, уе ппӕт дӕр дзӕбӕх стут, стъалытӕ зӕххы стӕн. Спасибо. Спасибо. Зындгонд артистты куы бафӕрсынц, зындӕр кӕцы роль ахъазӕн у, зӕгъгӕ, уӕд се ппӕт дӕр раттынц ӕмхуызон дзуапп – комедион роль. Нӕ равдысты хъайтар, куыд комедион актер, кӕд бирӕ сурӕттӕ нӕ сарӕзта, уӕддӕр ӕй адӕм бахъуыды кодтой йӕ дӕсны ӕмӕ арӕхстджын архайдӕй. У человека, если о фактуре говорить, у человека рост знаем какой. И для 99% это страшно. Этот же на этом сделал, благодаря своему таланту, он стал просто любимчиком в Ардоне. Практически один из самых популярных подростков был когда-то. Я помню, мы были совсем детки. Я первый раз о Темере услышал тогда. Хажишек была свадьба, я не помню у кого, у соседей. Мы же соседи с ним в Ардоне, на Первомайской живем. И это было просто удивительно. Первый раз от мамы, по-моему, услышал. Она была просто в восхищении, разговаривала вот с соседками. Как он пел, как он танцевал, как он это все делал, как люди с ума сходили от смеха. Потом жизнь нас сплотила еще больше. Когда мы выросли, то популярность он не терял. Вот человек имел от природы, вот ведь знаете, почему он имел это? Потому что вот этот комплекс с его ростом, а потом, когда вдруг он запел совсем маленьким, станцевал и так далее, и люди ахнули, охнули, вот это в него вошло, и он искусственным образом перешел в это, и, пожалуйста, тебе, актер. И вот этим он просто вот жил. Если вы хотите проверить режиссера, дайте ему комедию. Ну, так уж получилось, что я всегда с детства любил кинокомедии. Конечно, я и не думал о том, что я буду снимать фильмы, попаду в ВГИК. И мечты такой даже не было. Ну, так получилось, что я уже практически после школы попал на телевидение. Мы ставили спектакли русского театра, осетинского театра. Они пользовались огромным успехом. После этого поступил в ВГИК. Когда я институт закончил и начал работать под руководством уже нашего знаменитого Ахсарбека Татаркановича Агузарова, после того, как я снял очень много документальных фильмов, вот, доверили уже вот художественный фильм «Сюрприз». Но это тоже комедия. Хотя я снимал и драматические фильмы, и военные. 1989 азы режиссер Бырнацты Измаил райдыдта кусын киноныв «Волшебная папаха»-йыл. Я с большим удовольствием вспоминаю нашу общую работу. Когда наступил период снимать фильм «Волшебная папаха», мы, конечно, вместе со съемочной группой стали подбирать актеров. Стой! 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 А ну-ка, слезай! Там вот три основных актера, которые играли абреков. Это Коста Бирагов, Стив и наш, мы его звали Малыш. Это что-то было, это целая история. Он как-то в разговорах, я был вторым режиссером, и он мне, ну что вот с распределением, как ты думаешь, что вот нужно? Мы проехали по местам, определили места съемок, все. И наглости набрался, и я говорю, давайте, я говорю, возьмем Сардона одного человека. Я говорю, талантище просто. Киномӕ мӕ пригласить скодтой. Афтӕ дуармӕ бадтӕн бандоныл, мӕнӕ абон куыд бадтӕн, афтӕ. Ӕмӕ рацымӕ йӕ базылди. Раф, машинӕ. Мӕнӕ где там трактор тема живет? Да мы той уже. Она где там трактор тема живет? Мажан, а, что-то не знаю уже. Кам жан, А, это же, говорит, он сам. Станцевал, спел. И когда они ушли разговаривать, Нарик вышел и говорит: брат, это что-то, это что-то. Ты где его нашел? Я говорю, в Ардоне. Это звезда Ардона. Я говорю, он один из лучших актеров Народного театра. Поехали на съемки, начали снимать. Это было просто. Что они с Лактемиром вытворяли, это надо было видеть. Лакте и Темыр были настоящей искрой в картине. Я хотел, чтобы они все время в контакте с друг с другом высекали искры. Так и получалось. Они моментально поняли задачу. Мгновенно просто поняли. Бырс, а ну покажи, что будет с ним, если он попадет в руки хозяина лошади. Вот этот принцип контраста во внешности актеров, в характере актеров, он сработал. Этот настрой во взаимоотношениях друг с другом иногда переходил и за пределы съемочной площадки. И мне иногда приходилось их утихомиривать. Я говорю, хватит, съемка закончилась, перестаньте. Вот так они входили в роль. Вот. Это было очень интересно, и для съемочной группы Темыр был жемчужина в этой обреческой связке. Жемчужина. Все те, которые вот в этом фильме, я вот про наших звезд говорю, с ним снимались, вернее, он с ними, они просто были в восхищении от него. Причем не только вот в съемках, а вот в промежутках съемок. Ой, что с ним выделывали. Съемочный процесс «Волшебной папахи», конечно, обрастал всегда зрителями. Прогнать их было невозможно. Единственное, что делали какие-то, натягивали веревочки, чтобы за это не заходили, чтобы они не попадали в кадр. Но однажды во время съемок эпизода там, где они готовят шашлык, вдруг появилась парочка из Германии, отдыхающих. Ну, очевидно, на них подействовал вид и запах вот, вот этих шашлыков. Он говорит, а у вас не можно кусочек шашлыка этого купить? Ну, а Темыр сидит сам эти шашлыки делает. Он как возмутился, что? Купить? А да вы знаете, что у нас таких обычаев нет. Вот угостить мы вас можем. Садитесь. И мне говорит, можно на 5 минут съемку прекратить? Я говорю, можно, я уже все понял. Они сели, Темыр их вместе с другими актерами даже угостили. Вот таких эпизодов было много, но столько времени прошло. Многое уже забылось. Коллектив был чудесный. Чудесный. И время было чудесное. Бирагов, Кошта, Лак, Темыр, Тереза Кантемирова, Бабле Збоев, мой любимый режиссер. Она нахиад Ишмел. Фотосъемка-то чишна. Уыдон куы кодтой, уӕд мӕнӕ киностудийы мӕнӕ площадка теттӕ кӕм и кӕрдӕг теттӕ кӕм зай. Йом уыдысты. Ӕмӕ Йосран уыдысты мӕ дзы хъамыл уыди, хъамыл. Кӕм ис вот этот. Ӕмӕ адон дынджыртӕ нӕ уыдысты Лактемыр ӕмӕ Къоста. Ӕмӕ бацӕнмӕ мын мӕ быны ящик сывӕрдтой. Эй, лошадь нам, тебе арба. Верно. Зачем ему лошадь, когда он сам на быка похож? Пошли! Ӕмӕ асыккӕй гӕпп ластон ӕмӕ хъамылӕй нал зылдтӕн. Ӕмӕ йӕ хъӕр кӕны Бурнасов. Третий где? Третий где? Мӕ мӕ топхӕдмӕ фӕхъил кодтон мӕнӕн. Я здесь, я здесь, зӕгъгӕ мӕ мӕ ныггӕрах кодтон ӕмӕ уже схӕццӕ стӕм. Худӕгӕй ахаудысты иууылдӕр. Хеной ечи гъуддӕгтӕ ку рацудӕнцӕ, еудӕй федтон ма куст адтӕй ӕцӕг куст. Мӕнӕ айвади ку ӕй, уӕд есчи ку аразай, уӕд кӕдӕмӕ кӕса, уымӕ гъуама уотӕ кӕса ӕма цӕгӕйдӕр уотӕй. Ечи гъуддаг дӕхебӕл дӕр ӕрцудӕй, кента мӕнӕ дӕнцӕнбӕл дӕхуӕдӕг дӕр ӕууӕндис, ма уӕдта ка кӕсуй? Е дӕр сӕ ӕхемӕ райсуй. Темыр принимал участие практически во всех вопросах. Он везде помогал. Он старался. Ему этот процесс нравился. И он вообще кино очень любит. Он полюбил всю съемочную группу. Ему было очень сложно с нами расставаться. Когда мы завершили этот фильм, это был 90-й год, на сдаче картины в Гостиа радио, тогда председателем был Эдуард Салагаев. После просмотра он нас всех удивил. Он спросил, а какую категорию вы просите за эту картину? Мы говорим, Ахсарбек Татарканович, его знали все тогда, он тем более. Всегда нас просит, берите средненькую, вторую. А он подумал и сказал, нет, я, душа в пятки у меня ушла, думаю, сейчас раскритикует. Вам надо дать первую категорию, высокую категорию. Ну, там по всяким параметрам это очень было радостно для всех, для всей съемочной группы, ну, и для меня в том числе. И я вот считаю, что вот правильный подбор актеров, и особенно наша национальная драматургия, которая славилась и славится до сих пор, она, конечно, сыграла большую роль в этой оценке. Звонили из разных стран, даже с Африки, где наши врачи работали. Они просто связывались с нами по телефону. Особенно там далеко от родины, это чувствовалось, я понимаю их. Насколько это было для них радостно и приятно. Увидеть по интервидению осетинский фильм или северокавказский фильм. Вот. И такие люди, как Темыр Тлатов, он вызывает точно такие же эмоции у людей. Вот я в городе, в театре работал, да. Ӕмӕ иу Чикала, Лескен, Дигалая, это автобустӕ чи цыди. Рейсовитӕ. Рейсовитӕ. Мӕ та уадым сыстадысты. Рауайай да быче, рауайай мӕнӕ ам Испада, мах та бирӕ уарзын, мах Испанийӕ мӕм фӕдзурынц, уым мӕнӕ ардыгӕй чи вӕййы, Грецийӕ, Туркӕй. Иу хатт ма мын чидӕр дӕр афтӕ загъта, давай, дам, мамӕ, дам, ацӕуӕм уырдӕмты, мӕ, дам, дын встреча скӕнӕм зрительтимӕ. Папаха куы истам, уӕд договор мемӕ скодтой Канадӕйӕ. Канадские режиссеры ӕмӕ ам махмӕ хӕст байдта Южный Осетии. Фыццаг Южный Осетии нӕ байдта. Стӕй та уӕд ам мӕ тӕрсгӕ кодтой, мӕ нӕ зыдысты. Уалмӕ та сӕхимӕ. Ӕмӕ контракт фӕци уже йӕ сӕрыл туда. Мин фарасӕдӕ нӕуӕдз цыппӕрӕм азы рацыд киноныв «Легенда горы Тбау». Йӕ режиссер уыд Рафаэль Гаспарянс. Темырӕн дзы радтой Куыргъохъы роль. Уым та мын ахӕм роль уыдис мӕ, дам, дзургӕ, дам, нӕ кӕндзынӕ. Мӕ зӕгъын, нӕ, зӕгъын, 150 лет мӕ, зӕгъын, куы ахуыр кӕнат Нимойы, уӕддӕр, зӕгъын, нӕ бафӕраздзынӕн ӕнӕдзургӕйӕ. Уый фӕстӕ ма Темыр ахъазыд Шалбиты Акимы киноныв «Одиннадцать писем к Богу-йы». «Одиннадцать писем Богу». Мӕ уым завхоз уыдтӕн. Мӕ та мӕ транзисторимӕ фӕцӕйуадтӕн цъӕх-цъӕх. Сывӕллӕттӕн кино ӕвдыстон. Я уверен, что он преодолеет все болезни свои, будет жить долго, и я ему желаю еще и дальнейших успехов в творчестве. Это очень важно, особенно для него. Не зря Темыр работал, Темыр отдавал себя целиком, всего, без остатка. Поэтому его любят, уважают, ценят. И дай Бог ему здоровья. Алли адӕймагмӕ дӕр еске хӕзнатӕ фӕууй. Сӕйрагдӕр хӕзнайи адӕни уарзун. Дохтир уай, инженер уай, хецау уай, аййевади косӕг уай, ечи уарзундзийнадӕ и куст исрӕсугъд кӕнуй. Темур ба еухан лӕг адтӕй ӕма еумӕ гӕсгӕ ин ес устур кадӕ ӕ гъӕуи дӕр ӕ синхӕнтти астӕу, чирауӕнти куста, уоми дӕр ка зонуй, етӕ ин устур кадӕ кӕнунцӕ. Ӕма цӕрӕнбон берӕ. Схъомыл дӕн ам, фӕкуыстон ам, цӕрын. Мӕ фӕнды зӕгъын афтӕ. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ, мӕ райгуырӕн хъӕу, мӕ сыхбӕстӕ, мӕ хъӕубӕстӕ бирӕ къорд сты, куыд фӕцӕрой ӕнӕхӕстӕй. Мӕ фӕрнӕгдзаг куыд уой, мӕ сыхбӕстӕ, мӕ хъӕубӕстӕ, мӕ республикӕ. Темырӕн йе нӕниздзинад фӕстаг азты фӕцудыдта, фӕлӕ йын уый дӕр йӕ ныфс нӕ сӕтты. Бирӕ сфӕлдыстадон фӕндтӕ ма йӕм ис, бирӕ цӕмӕйдӕрты ма йӕ фӕнды аивадӕн балӕггад кӕнын. Ӕнхъӕлмӕ йын кӕсдзыстӕм мах дӕр йӕ курдиаты ног ӕвдисӕнтӕм.